shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni November shata 29 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Kalata 10 ya shani rai nga ai. Dai na lamang ni hta e shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai lamang de a hpang, buga ndau lamang hte hpang shadum e yung e shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw nawku hpung a shaning nnan rai nga ai, A shaning a du sa ladaw a shawng nnan na laban rai nga ai. Shingra tara hku nna anhte yawng simsa lam hpe ra sharawng ga ai. Hpa majaw nga yang, anhte a wenyi hkrun lam hte arung arai ni rawt jat galu kaba wa na matu ra sharawng ra kadawn nga ga ai. Ndai simsa lam hpe anhte akyu hpyi nga ga ai. Ndai aten ladaw htum wa maga de, anhte a myit masin dinghku hte mungkan de simsa lam a hkawhkam Yesu la sa ya na hpe myit mada nga ga ai. Ndai du sa ladaw ngu ai ga si, Advent ngu ai gaw, Latin ga si lahkawng rai nga ai, Adventus kaw na pru sa wa ai rai nga ai, du wa na ngu ai lachyum rai nga ai. Shing n rai, Advenire ngu ai lachyum gaw, du sa wa na ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte Hkristan ni a matu grau nna, anhte Katolik ni a matu Madu du sa na hpe myit mada nga ai lachyum rai nga ai. Du sa ladaw gaw, nawku hpung a nawku daw jau ai lamang nnan hpe hpaw hpang wa ai aten rai nga ai. Hkrismat du hkra bat mali tup hkyen lajang ai aten mung rai nga ai. Dai majaw, ndai du sa ladaw langai ngu na laban shani hta, Karai Kasang a htani htana simsa ai shara de aten galu hkawm sa nga ai, dai shara de gade n na yang du wa na re ai majaw, kabu gara nga na matu nawku hpung gaw anhte hpe kabu shangun nga ai. Simsa ai prat gaw ni wa sai, hpa majaw, tinang a prat dinghku amyu sha ni hta Hkristu hpe hkap la lu na matu yup hprang nna jin jin rai nga ra ga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta myihtoi Esaia tsun ai ga hku nga yang, sinpraw maga na lamu ntsa e madun dan ai bum ntsa na Madu a nawku Htingnu hpe anhte mu lu ga ai. Myihtoi wa gaw simsa lam hpe gun sa ya na, Mesiya du sa na hpe shi anhte hpe shingran jaw da ya nga ai. Ndai aten hta anhte myit mada nga ai Mesiya gaw anhte hpang de simsa ai hte du sa wa ai. Shi gaw ahkang aya hte rai tim, anhte hpe dik kamet sha ai, shing n rai, zingri zingrat ai lam n galaw na re. De a malai, shi gaw anhte a majan gasat ai htunghking hpe simsa ai htunghking de galai shai kau ya na ra ai. Shanhte gaw shanhte a nhtu ni hpe hkau lam mam dan ai nhtu ni shatai na mara ai. Amyu langai mi gaw amyu langai mi hpe nhtu hte gasat na n rai, gasat gala majan hpe sharin ya na n rai. Gaja wa myit n pyaw hpa gaw, ndai Chyum daw hte American mungdan New York mare na mungkan uhpung uhpawng hpung United Nation a bunghku hpe mawn sumli da ai rai tim, shi woi awn ai hta mungkan simsa lam n lu jaw ya nga ai. Gyahkyin gumdin myit hkrum myit ra ai hku rau nga pra na malai, garan ginhka ai lam, gyahkyin gumdin lam hte jinghku jingyu ni hten za ai lam ni grau law wa ai hpe mu lu nga ai. Hpa majaw nga yang, mungkan ting na secularism hte humanism a npawt nhpang arawn alai rai nga ai, wenyi lam n lawm yang, n mai byin nga ai. Masin salum hta amyu shagu hta Hkristu up hkang ai lam sha grin nga lu ai simsa lam hpe jaw ya lu nga ai. Ndai simsa lam hpe awng dang hkra hpaw hpang na matu, Chyum mungga daw lahkawng hte kabu gara ai shiga gaw jin jin rai nna yup hprang nga na matu tsaw shaga nga ai. Pawlu gaw anhte a hkye la Madu simsa lam a hkawhkam wa hte ni htep ai lam hpe asan sha ndau shabra nga ai. Anhte a hkye hkrang la ai lam gaw anhte kayin wa ai shaloi, shi hta grau ni htep nga ga ai. kasa Pawlu matut nna shadum ya ai hta aten du wa sai, nga nna tsun da nga ai. Du sa ladaw aten gaw anhte a prat hta madu nga nga ai lam hpe grau nna chye na hkawn hkrang wa ai aten rai nga ai. Du sa ladaw aten gaw yubak mara a yup pyaw nga ai kaw na chyeju hte shaman chyeju hpring ai asak hkrung lam de rawt jat wa ai aten rai nga ai. Du sa ladaw aten gaw gawng kya ai lam ni a ga nhpu hpe yeng seng kau nna, grau nna myit rawt ai hte zet tsang ai aten rai nga ai. Dai ni na chyum mungga ni a madung lam gaw, Hkristu lahkawng lang du sa na lam gaw, gara aten hta rai tim, byin wa lu ai majaw, anhte langai hte langai hpe sadi maja let hkyen lajang na matu Yesu sadi jaw ai lam rai nga ai. Tinang hkum hpe jep joi yu na matu saw shaga nga ai. Ngai gaw nye a wenyi prat hpe atsawm n myit mada ai sha, nye a prat hpe aten jahtum kau nga ai kun? Ngai gaw prat a grau tsaw ai lam ni hpe n myit mada ai sha, kaman lila aten hpe pyaw pyaw hte jai lang nga ai kun? Ngai gaw lagawn lamawn ai hte n dum n dam yup pyaw nga nna, Hkristan lit magam ni hpe gun hpai na malap taw nga ai kun? Dai ni tsun mayu ai aten gaw mungkan ga a aten n rai, Karai Kasang a aten rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe hkye la na matu, myit ru myit tsang hkrum nga ai myit masin, kun dinghku, hpaga lam, amyu baw sang yawng hpe simsa lam bai jaw na matu masat da ai aten rai nga ai. Dai majaw, Pawlu anhte hpe ndai hku hpaji jaw nga ai. Masha ni shani aten hta galaw ai zawn, anhte mung kaja ai arawn alai hte sak hkrung nga ga, gasat gala ai lam n nga ai sha, manawn masham ai lam n nga ai sha, anhte a hpyen hkying gaw Madu Yesu Hkristu rai nga u ga, nga nna tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, tinang a myit masin kyang lailen ni hpe e shading sharai, shatsawm shahtap let, hkye la Madu Yesu Hkristu hpe myit mada a la nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Weimar jau ginwang Saint Joseph Camp hta nga lai wa nna, ya ten jeyang lawk masum hta shanu nga ai Maria Jinghpaw Ja San Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn lu nngai. 2025 ning, 2026 ning hpaji ladaw hta mungkan hpaji hpe sharin hkam la nga ai kanau Joseph Jinghpaw San Li, Mary Jinghpaw Doi Nu Awng Yan hte jawng ma shayi shadang sha ni yawng Karai Kasang a makawp maga ya ai, shaman ya ai npu hta, dai ning na hpaji ninggam hpe angwi apyaw ai hte awng dang ai hte htai hpe la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Mungkan ting hpe lam woi ya nga ai sagu rem Wa Sara Byin Liyu 14, Wa Sara Daw Kaba Cardinal Charles Bo hte Wa Sara Daw Jinghpaw Tau Se ni yawng asak galu ngwipyaw hkam ja ai hte Karai Kasang a magam hta daw jau ap nawng kun hpai sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, San Kalumban nawku jawng hta shata mi kalang mi sa hkungga hpe nawng jau ya sai chyeju Madu, ginwang up wa jau, mama hte sara, sara num ni yawng hte ngwipyaw, angwi apyaw nawku daw jau lu sai majaw, grai kabu chyeju dum ai. Nawku Htingnu poi nhtoi hta nawku jawng hpe manu shadan hkungga ra ai, nta na nawku tawn hpe san seng hkra galaw ra ai, nawku arai ni hpe jahten sharun ai lam ni koi gam ra ai lam hpe na la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung jau ginwang Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra ai kanu kawa shiga hpe hkam madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de, ngai mu mada ai nye a ningmu ni hpe karan kachyan dat lu nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Karai Kasang hpe malap kau ai lam n mai galaw ai. Malap kau ai rai yang gaw, yubak mara lu wa ai, chyeju kalut wa ai, machyi makaw hkrum wa ai, n lu lu n lu sha wa ai, matsan wa ai, Karai Kasang hte tsan yang shinggyim masha n byin wa ai, nang ngai anhte yawng gaw Karai Kasang hte n daw n hka ai sha, Karai Kasang hpe mung, manaw manang hpe mung, chyeju chye galaw ai, chyeju chye htang ai ni rai ga ngu, ngai myit dum lu ai daram manaw manang ni hpe gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. ngai ka bang dat ai mahkawn kumhpa ni, san htai lamang ni, buga ntau mungga ni hpe hkap madat la lu ai ten grai myit pyaw ai, hpaji mung lu ai, lamang hpe shapoi ya nga ai magam gun ni yawng hpe grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga nna ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVA magam gun ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga u ga akyu hpyi ya dat lu nngai. Ya na zawn RVA de ten tup laika n lu ka bang ai rai timung, shani shagu na RVA shiga hpe gaw n hprai ai sha madat hkam la nga ai lam shana dat lu nngai. Anhte nang ngai yawng mung n hprai ai sha madat hkam la ga ngu saw n-gun jaw dat lu nngai. Yawng hpe Madu Karai Kasang Wa galoi mung bau sin makawp maga ya u ga akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai, lai wa sai ten hta Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai anhte a kana Nbrang Bawk Tawng a wenyi ngwi pyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa nga u ga, anhte ngam nga ai nta masha ni akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Aroi Awng mahkawn da ai, Madu a matsun ga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jaw Ginwang Jap Pu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana Jaw Ginwang Shizat kaw shanu nga ai, Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, tengman shiga hpe shalai ya nga ai RVA magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai hte, Maina RC Camp kaw shanu nga ai kanu numfung ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, marit ni dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Loi Tau Namhkai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Teresa Zinghang Htoi Lat kaw nna, dum nta kaw shanu nga ai tsawra ai kanau lukwi dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, nuba nu lum yan nau ni mung Karai Kasang a shaman chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Jang Yawng Pa kaw shanu nga ai du kaba Nawli hte kanau Htoi San dum nta masha ni, Lashu kaw nga ai Ningting Daw Shi Ting hte Gu Awng Htawn dum nta masha ni, Loi Kaw de nga ai Ningseng hte Gu Labau, Rat Tang ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jaw Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maran Lumban kaw nna, shawng ningnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn let, hpung n bung ai hte dinghku de nga ai kun dinghku ni yawng, shada chye na chye madat hkat let, myit hkrum myit ra ai, ngwipyaw simsa ai kun dinghku ni byin tai hkra, nga sa shakut ga ngu n-gun jaw kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Namtau mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung kaw du nga ai Monica Zinghang Pyi Seng kaw nna, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai share ninghkring ni hte shawng lam kaw du nga ai myu tsaw shayi shadang sha ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bawsin makawp maga ya nga u ga, myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Zinghang Pyi Seng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Madu a matsun ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. kun? Oi, nga a law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lang na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9455047 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.